La rencontre. Tu m'apparus au loin, dans un couloir de la Sorbonne, transparente et gélatineuse, en nymphe irréelle et précieuse. D'un manteau blanc d'été vaporeux et volant, sur saroual accouplé de tuniques d'une laiteuse pureté, favorisant les vents et les courants de l'air filant, pour jouer du flottement de ta diaphane beauté. La poussière semblait briller en volute contre le jour, échappant à tes gestes amples dans une élégance convenue, sans accrocher les murs jaunis, dédaignant alentour, arrangeant ton buste d'une arrogante faconde, qui faisait déclencher les murmures de persiflantes critiques, se répandant des versements perfides sur sa glisseuse trace. De ton port, et surtout de la crinière brune lâchée, en claquement de balançoire sur tes reins creuses, je sus que tu ne pouvais te complaire seulement dans la chair, d'une ivresse épanchée par la lourde fornication, qu'une attitude si complaisante aux attributs de la luxure ne pouvait que soustraire aux choses de l'esprit. Je compris comme un jaillissement la profondeur de ta faille, m'assis à tes côtés sur un banc de chêne, dans l'embrasure d'une fenêtre, pour te révéler sans retenue l'objet de mon désir, qui, à ta découverte, me prit au sexe d'une étrange violence, remontant ma moelle avec opulence et contint ma timidité jusqu'à l'aboutissement reptilien de ma primitive bestialité. De la voix la plus intérieure, vrombrissant de fébrilité, « Mademoiselle, vous me faites terriblement bander. » En réponse à la clameur d'une animale déclaration, évitant l'offuscation, tu éclatas de rire clair, amusé par tant de hardiesse, qui rebondit sur les hauts murs et les dalles de pierre des pas perdus, comme l'acceptation certaine de ta prochaine pénétration. La naissance du désir. Jusqu'au lendemain, je ne pus me défaire d'images. Une silhouette en spirale enroulée en liane autour de la lumière, un débris de voix limpide au fond du couloir, nos jambes croisées sur le même bois usé par des milliers de culs, les plis de nos vêtements se frôlant en caresses secrètes, nos odeurs mêlées copieusement dans une fugace approche. De toutes les incertitudes et les approximations de l'accostage de la barque ivre de mon désir de possession, je restais hanté par l'indicible espoir, encore indéfini,